Malawian Camera. Mona Malawi kose komwe tilili pa nthawi ino tinasowana pang'ono koma atilipo. Ndimafuna ndilankhule mmene ndale zikuyendera pa nthawi ino, mmene ndikuonera mmene ndale zikuyendera. Zikuoneka kuti tsopano zafikapo. Aliyense akufuna mpando, aliyense afuna kutsogola, ena ali ndi mtima ofuna kuchotsanzawo pa mpando kutani. Zinthu zimene mwina zochotsana pa mpandozo mmaloto achumba chabe, chifukwa mwina sizingatheke. Ni maloto achumba chabe amene kungoti poti mtima suvala saza anthu atofuna kuti atichotsa kuti pa mpando. Koma boma ili la Chakwerali la Malawi Congress Party zoti wina akhoza kulichotsa mwachisawawa. Tiwalo okondedwa. Ndulankhula zifo chakuti ndaona busy imene ili kudzikoko. Opposition parties ili busy. Kuli maupo osiyanasiyana, mukapanda utere, mukapanda usonkhana, mukapanda kukhala pamodzi, simulichotsa boma limeneli, mupange chonchi. Okondedwa. Olo mutachita mtundu wanji, Malawi Congress Party simungayichotse pa mpando ulendo wake uno ayi. Ayi mudikire nthawi ino osati panopa. Sonkhanani, kumanani pamodzi, chitani zinthu zanuzo pamodzi. Osali kuthandizirani maganizo kandi ndani akuti ena ndi ma political commentators kandi takhalani pamodzi tamverani zimene akuwuzanizo. Koma chimene ndifuna kuwuzani ndi chimodzi chinena kuti Malawi Congress Party sikuchoka mboma, komanso sitikuvota kawiri. Ulendo nawo sitikuvota kawiri ayi. 50+1 kuchitika ulendo yamba okhawo basi. Kumanani, sonkhanani magulu anuwo, chitani zimene mungathe kuchitazo. Ndikungofuna kulankhula kwa azathu a UTM, UDF, Afodi, kakulizipani zanji zina. Tapitani ku DPP, kasonkhaneni mene mufuna sonkhanani amene anthu ena akuwuzani kuti khani pamodzi pangani mwakuti, tidzakuoneni ngati simudzalimbana patsogolo pano. Popeza kumeneko kuoneka ngati kukhoza kukhala mtendere. Koma chimene ndingofuna kulangizani nchimodzi. Zipani izi simudzalamulira ponso boma kulibe, muzingothera maganyu. Chisankho chonse chikabwera ni ganyu lwa ku chipani cha zanu kachita ganyu basi. Koma zoti mdzalamulirapo muyiwale chipani chimene chimachita ganyu ku chipani chizake sichikula ndipo sizidzatheko. Anyamata atopere muluzi akabambe achihana muthera maganyu. Sizitheka zithera maganyu zizi. Ndi draw game zithera maganyu. Koma ngati mufuna utsogolera yeseni mphamvu zanu tikuoneni mwayima pano kamukupita mwina ulendo wina muthokokera udzafika ponena kuti ndino chipani choti mukhoza kupikisana nawo nkuwina mpando wa president. Mwina yesetsanu kukhazikitsa mwina kuti mupeze kwa MP awiri atatu anayi makhansala awiri mwina kani mmodzi bolani zinezo. Koma izizi mufera maganyu anyamata. Mufane kuzeni muona mtima. Simulichotsa boma ilili kulibe. Kandi nana kuna misani bwerani nkhano le boma la Katangale mwakuti mkuti kulibe Katangale. Mwafuso lo mabishop anu azibusa anu ama church mwanu. Ngati kuma church kwawo kulibe Katangale. Ngati Katangale kulibe kuma church kwawo kwa mabishop wo, kuma church kwawo kwa azibusa anu kandi ma prophet anu. Kuma church ngati kulibe Katangale. Ngati lero SCB itapita kumene kukuwapeza kuti kulibe Katangale anthu amene amachita ntchito zawo 100%. Nditokuvomezana kuti muzira mkhula zimenezo. Radio stations mwanu ngati mulibe Katangale, ngati mulibe ziphuphu me Katangale. Apita anti-corruption bureau mmenemo mupeze ma independent auditors. Ngati kumene kusapeza ko ziphuphu. Anthu amene mmalongolola kwambiri ngati kumene kusapeza ko ziphuphu. Adalipo mkulu wina wolankhula kwambiri. Munthu mmodzi mwa president amene achita sobwino mdziko muno. Mzimu wake usemu mtendere Malemu Bingwa Muthalika. Anali ngati munthu wopana kwambiri wotsata malamulo kwambiri. Koma mu nthawi yake kudasowa ndalama zambiri mabiliyoni kuti adabedwa. Ndeta ndikufuna ndikutsimikizeni pano. Simungawine, mungononga ndalama, pangani plani, mudakakhala kuti zipani mumakhala ndi nthawi yopanga plani. Kodi ife titati tiyende chonchi kuyambira pano. Kodi udzafika chaka chakuti sitingadzatenge utsogoleri wa dziko lino? Muda makapanga zinthu ngati zimenezo. Koma izi mupangazi zongoti maganyu. Aya muthera maganyu ulima kudimba komweko. Ulima msewo. Basi ukoza makava ali muthera maganyu. Tsoka ilo zipani zanu sizipeza soma MP ulendo uno. MCP ikuwina zisankho uvota kwa yambo seleso kwabwereza. Kulibe so chisankho cha mbwerezo ulendo uno. Kulibe. Kulibe mufera maganyu. Ndi Comrade Jonathan Phiri madzulo a tsiku la lero.
ya madzulo tsiku la lero ineyo sindikufuna kuti ndiyankhule zochuluka kapena ndiyankhule zambiri ayi, chifukwa kuyankhula zochuluka zokhuzana ndi boma limene likulamula padakali pano aliyense akudziwa kulephera kwa achakwera, kulephera kwa boma lawo kuyendetsedwa bwino kuti ukhale boma lokomera amalawi, aliyense akudziwa. So taziyankhula ndipo pamene takhala tikuyankhula pa VN tsopano pamene talowa stage ina imene tikufuna stage inayo, stage imeneyoyo ndi stage tsopano sakaso ya VN. Ndifake mwaona mwina amene manditsata ndakhala 2 days 3 days osayankhulanso VN. Talowa mastage ena, mastage amene talowa ifeyo ndi mastage amene tikufuna kunena kuti adziwe kunena kuti ifeyo ndi aniwake a dziko lino, ife ndi nzika za dziko lino. So kuti akhale pa mpando ndi chifukwa cha ifeyo amalawi. So nthawi yatha yomangoyankhula ma VN, nthawi yatha yomayankhulira ku chipinda, yomalirira ku chipinda, nthawi tsopano imene ili pano ndionena kuti tsopano zinthu zifike nazo pa ground, tifike nazo pa ground. Amalawi ndimafuna kuti ndikuwuzeni kunena kuti pamene ife tikugwira ntchito yokutumikirani inuyo, pamene ife tikugwira ntchito yosalipidwa, ntchito imene ife titha kuluza moyo wathu, imene ife titha kumangidwa kuzunzidwa, ena ake anzathu amene amati ndi omenyera maufulu, anthu ena amene amati ndi omenyera maufulu anzathu, alipo anthu amenewo amene apeza ngati mwina tinene kuti apeza ntchito, apeza ntchito yoti ngakhale ife tikuyankhula chilungamo ndi choonadi, iwo aja apeza ntchito yokuti azibakira boma, azibakira ameki, ncholinga chonena kuti kumene kuchazira nditakanga chepe. Ena ake adya pa nyumba pawo, agula bredi, agula nyama, agula china chilichonse chifukwa cha mfundo zimene ife mwina imene tapereka kumeki, zimene ifeyo tikukuyimirira inuyo amalawi osauka amene muli mamizi kuti iyayi, chifukwa anthu amapulani yawo sakufuna kuchoka, sakufuna kuchoka ngakhale akupanga zinthu zoti akuzunza amalawi, dziko la Malawi silikuyenda bwino, amabizinesi akulira, anthu amba amene ogwira ntchito akulira, boma ogwira ntchito aziphunzitsi onse akulira mdziko muno, koma anthu asakufuna kuchoka. Ngakhale akupanga zinthu zophinja amalawi, zozunza amalawi, koma sakufuna kuchoka. Ndi pamene sakufuna kuchoka aliponso anthu ena amene amati ndi oyankhulira amalawi, ndi omenyera maufulu, amene akaona nzawo kuti abweretsa chinthu icho chitha kuthandiza dziko, chitha kupulumutsa Malawi osauka, Malawi amene amakhala kumolere kwa kucholo, Malawi amene amakhala komwe kuli mvuli, Malawi amene amakhala komwe kumbeya, komwe kumbeya, Malawi amene amakhala komwe kuhewe kulumphi, Malawi amene amakhala kuno ku Blantyre kwa kunthembwe, Malawi amene amakhala kukhombwe, akufuna kuti Malawi ameneyoyo azipitirirabe kuponderezedwa ndi kumalira dziko lino la Malawi. Ineyo ndithokoze kwambiri kunena kuti Mulungu akutigwiritsa ntchito ife pobwera ndi ishu yothandiza dziko la Malawi. Pa ishu imeneyi ena ake apezeraponso nawonso ndi Amalawi. Ndithokoze kuti iwonso ndi Amalawi chifukwa ife tabweretsa mfundo yoti iwo apeza ndalama kuboma, apatsidwa ndalama kuti ife azititsutsa, azitinyoza kuti tabweretsa mwina mfundo zimene mwina sizingapindule. Ndithokoze kunena kuti chipanda ifeyo kubwera kunena kuti ife tikufuna kuti vote ya Malawi
igwire ntchito, voti ya Malawi aliyense igwire ntchito. Maganizo Amalawi ochuluka akavotera munthu kuti amukonda, tikufuna munthu amene ndi amene angalamulire, osati alamulire munthu amene wakondedwa ndi anthu 200 kapena 100 kuposera anthu mamiliyoni amene amvotera, chifukwa chokunena kuti anthu enawo alibe kuthekera, ndiye mwapondereza. Pa chifukwa chimenechi anthu ena apezerapo mwayi, apeza ntchito kwa anthu amene ife tikuwadzudzula, kunena kuti anthu amenewa makamaka ameki sakuyendetsa bwino zinthu zawo. Ndiye ndimafuna Amalawi tikhulupirireni ife masiyosonse, mabungwe onse amene tagwirizana zofuna kuti inu Amalawi voti yanu idzaoneke ndi kugwira ntchito bwino moyenerera. Ndimafuna masapoti anu azipani zonse zotsutsa, tikufuna sapoti, chifukwa inuyo simungakhale chipani popanda anthu. Sipano anthuwo ndi amene akuzunzika, ndi amene akuphula njira za moto padakali pano. Mulamuliro wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, ndiye timafuna inuyo sapoti yanu anthu inu, chifukwa ifeyo tili pano sitikuopa kena kalikonse. Nenenso mawu amenewa, sitikuopa china chilichonse. Mmene ife tatenga step yathu yoyamba, ngati ifeyo sitikuthandiza, ngati Amalawi satife tokha, ngati Amalawi dziko linolo sakuthandizidwa, zimene akufuna ngati Amalawi sizikuchitika, tikuwuzaninso Amalawi step imene ife tingatenge. Tibweranso tifotokoza step, ndiponso sutiso kuti tidzakhalanso tikukamba pano, koma kuti mudzangoona ma step amene ife tikufuna kutenga, chifukwa chatopa ife kutengeredwa kuntoso ngati njoka, ngati maliro a njoka kapena ngati maliro a galu. Ayi, tatopa nazo. Tikufuna kunena kuti ifeyo khali dziko lino la Malawi mene akati khala lokomera tonse, tiye ndikhale dzikodi lokomera tonse, noti lokomera anthu ena ake ochepa chabe. Ayi, sitikufuna. Inuyo amene ife takupezesani chochita, chifukwa munalibe chochita kunalizi. Ndi chifukwa choti ife tikufuna kuti Amalawi apume mpweya wina, asiye gula chimanga 130,000 pathumba. Amalawi asiye gula sugar pa 3,500 packet 1 kg. Kuti ife tikuyimirira Amalawi kuti zinthu zambiri dziko muno zavuta ndipo zadula. Ena ake mufuna mupeze podyerapo, pomayikira kumbuyo zopusa. Ena anikuyikira kumbuyo zinthu zopusa, zinthu zonena kuti zongofuna kusangalatsa abwana anu Achakwera ndi kabineti yawo. Mufuna kusangalatsa Achakwera ndi kabineti yawo, noti dziko. Ndiye ndimezo ndi zopusa, chifukwa munthu omenyera ufulu wa nzeru amapita kumene kuli majority. Kuti anthu ambiri ali kuti, anthu ambiri akufuna chani? Ndiye ife tikupita kumene kuli anthu ambiri, chifukwa anthu ambiri akufuna manyo. Chisankho chiwerengedwe pamanyo, chisankho chikadzakhale chokomera wina aliyense. Tisagwiritse ntchito chinthu chimene chikukayikiridwa, chimene chakhala chikukayikiridwa kwambiri pachabe mpaka na pano chokayikiridwa. Mayiko ena chabweretsa mavuto osiyanasiyana pa miyoyo ya anthu ena, so mayikomo adaluzika. Kuno sitikufuna kuti zichitike, kupewa kumaposa kuchiza. Zikomo kwambiri. Malawi, Camera.